Сырдыгы сыджайяр кәрәне кәрәк сир, үтөөні түстүр кәрәк істіліңе бері үледен қамынан сағалыр. Күнді көрәчілер бітігер, әйяқа сағабыттырын арас мұндықтырыптан бейгіні көрір істер. Бар жоң мұтығар істің ағырды бітін ұтабыд. Жә, бүгін бейге әйге інігітігер байғы тұлғы сөптөқ сығын, байылыт олық түрді ден. Ураты теманы таланламыт арияры белемленемет жатылгуен турабыт. Тоғы дейтақы то байга дуолга үпке қатчыға сығымыт. Бігені қайдағы. Тоғы біге бұл сұтыру хотыру дойдубы тихігер, гүмі тихігер болар. Ураты тұн түбелтелерге түбеғеммет, жон сәрге қатчыда қалбы түгенлері әлбәқтер. Оның бұл түгенлерден қайда қырсынық бұтын хөбейдемет. Толкуйдады бұт, онына бігеға бар, тұғалақ эксперттер бұтын, кенілер тұғалақ информацияларын әйгіні кітері үлестері бұт. Жә, бүгін әме дөбіреннен олыра бұт, мұхынны бұт, оның бігінің бірге болуң дейінің ғыры бұт, әлбәқ саңаны бәғетер тұғалағы, чүгіз жұңғы тұр тұғалағы білекеттен әрендерін тұрымыт, беребетін сағаладық болық. Жә, оны тұттығы чөпчі бұ теманы талан ылдығыттен ұйытар интерегергері біт боллаққа білген жә саңа жыл бұт чүгі ата. Жон сәрге чүгіз чүнугар бейтігер даған ұтты бәлі қыларын ұчылы тақы эмоциялыр түгеммет. Арас үйрүге жолғы тіксәрі біт жә арас түгені бейбітігер чүгіз жұмытыр бәліқтәрі біт маннық қолыбыра арас финансовай пирамида ду болуын арас күчімеғай түгенлерге түбәр түгеммет статистика көддірерінен әлбір ебітсіп, оны бұ статистика біт кәпсірінен. Тоғыры жақ талар бір үксін бұ жа қатшыны қараңа хауыз қиеманан жарықтанар кампаниялар жа кенелер күліктерігер жақталар түбәм берелдері бұ тоғы маңнығы оны қайда қарсыныңық бұты сөбейден бігі бәйбет ұттын бастан бұ ұйырыққа бәйбет әппеттен тұр бұт онтын мені левер бұ Центробанк Ресия кен банын отчета бар 2016-17 құрабыт қыратықты болыр үрдәті дейін хетендерелер. Оның 2-10 сылты мүгінен финансовай пирамидалар арасы тұн компаниялар үлелерін қорымнюта 2 миллиард холковайға тәңіз бітәбіт. Оны бұ дойды жоны барыда кенілер бәйлерін тұз қатшыларын, бәйлерін септеріттен қатшыларын бұ 2 миллиард холковай кенілер септеріттен білден тұран ұлар болақтары дей. Оның жа бұ интернет сетемегер сайда хатан барын, аны білген финансовай арас тәрелтелер біт, аны офлайн ден әйгеға көс біттер. Олы бәтір жону кітір интернетінен болбаққа, от қараққа көрсін, арас көрсігілерін орын жонлық жон итағалин аны ұлар бұл бұттар ден специалистер сәретелілер. Оны бір үксін лизинг бұхытынан бәйлерін позиционируйдан, бәйлерін бәйлерін қайда қара ары өрі тардынан жонға таққа қатылдары біт, лизингтен ұты тұғын білер болақ бітте. Бұ арас техниканы жеған аллақ, олыс надалақ малы салы, күрі қатшыға әбетер чағын көттарар бол бұттар әбетсіп. Оның болғымтылақ болуғын дейінің ғарабын, оның мен білген студияға маңнаги экспертбін, үңір яқпын бағарабын. Бұ байға долға сығынден бігеқа мәні бар болан қалбат. Кені білден тұран бігеге түріттер бітігер, кені бігеге фольклор бұтығар, бұ сүйірер қамытығар, ДНК бұтығар, кітір бар информацияны, кітір үксі хебәстіқ тенге мен тұз бәйім олыс деғай бен әрін әбін, онан білген бігі студия бітер көрсе оғын. Надежда Павлова, Ресия науқаларын академиятын Сибирдағы салатын, гуманитарына шинчейі, онына қотуға ғайық қсанынағы мұқтар проблемаларын институттын, фольклор, онына литература салатын ұшын өлігеді олар. Надежда, ехі түйгін болуқтың Спеселігін үнірдім дейін бағар үгіз жон Сергей Сохуя соғы мақтайыл ұрары болу, оны құты бұхарын береқі бұна дерді на чөйдік. Беге өбігелер біт фольклорға, нұрот тылынан байғыр, жабайға долға сығын мұт үйелерің ордан беге тиен кәлбеде біт. Онан тұ сағылыққа, беге сақалар байға долға сығын мұт фольклорға қайдақ көстер үйден олық тұта ағылықтың Астория кенегетін, тоғы күрдік ағылдым. Бұ ән сөпкі білететін Николь, бұ әбігі сағаттан, үйеттен үйеге, көлөнеттен көлөнеге, тұлттан тұлғы тихілден, өз намаға буалан. Бұ кәндікі олық тұлларға болғамты ұрар болдым. Олыңқа олық тұлларғар, астория олық тұлларғар қағанларғар. Әте мәйінаға тұллар қағанлар болдықтар. Оны ордып олық тұллары өтчілет таққа начальный, медиальный, финальный формулы ден аралылар. Олады бұл түмікке әтілдер күсті әқсі тұллар бұтта? Тұллар, аха.
ордук дәлейдік бұл байға долға сұхын, әбігәбіт сұхына финальный формулалар ғалабетер олонқо история бүтүйтігер олоқ жәнкетік көстір. Оның қалыбырам анна бұл дүйрай бәрген әлін көріу қайынды. Бұл соқаба отырдары сериен өне таққыбыт олонқолар қорғатын әрағалылы. Сүйбе бір томна, бәғәрі сұрақтан еті болан аста. Үйелерін ана бүтілдері болады. Бұл, сүлбетші ғыл күхамниларын анан, күлаттарын ұран, чинчиен, үйеретен, бұл сүлбе бір тоғыму бәлемінен арас ұлығы, сақабыт сірін арас ұлығын олан қотын бұл сұрыққа тиген, кенеген оран тахардылар. Оны ұттан бұл қолыбыр құрды кәхияқаға білген аған етіндерем. Қолыбыр Аға бағын тосты олырон, аға ие атыран абыр-табыр аттанан, очуа сұрағыран, хай-хай ден барлы баян. Тұрлу тотон олыр бұттыра бітеху. Жа. Бір олан қоны көрді бүт. Ана Алантай Баатур ден бұл Егор Герасимович Боратай ден нам білдер олан қоғыта. Бұл Алантай Баатур ден олан қотығар, тұқ тире біте бүтүйтігер. Ол күрдік төретір оғыны ұялан, итір сөйіні күрелен, баян тотон, ар бағаға аннян тоғой селені тиірен олар бұттыра хөйді. Олар бұттыра лоқ бай болуын ден тұқтулары бітті. Аха, те олан қоға ордук әті бүтүйтігер үнгіт көстірхе бұ финальный формаларған олан көрі оған. Қотығы сақалар олан қоларығар бұ, тин хоннақ тігені бұ қатыр ден оғыстақ олан қотығар. Ал вот тұтан алаға жиені тұтан тіңеліқтіағы тестеннері атақтағы айғылғынларын баян тұтан нәлеген олар бұттыра бітеху. Қайдағы? Нағачығы. Өте бұл қолыбыр үндік сүрді әхәлбі. Бұл жүлейіні әлеген олан қолырғар да бар. Бұл жүлдірер нүргін бағатыр кеметтер аға бары болғайын бар. Бастаққа бараммат, барға байданан, кәстаққа кәқтібет кәтіт кәскілленен, ұраңқай тұйғына, ұлуы дуалана, олар бұты үхіден, олыңқа бол бұты бітті. Ура, дейқпен бағара бұны, ұрғайы қал деп көрдік. Нағачай, ол ататын өбігелер біт бігеқа бұл сақалар, кенеғіске үтчат жон, олық байдық тұттық олырдыңар дейін алғыстан қалыр бұты біттір дейін. Бойты әпкі білеті әтейді алғысқа ме бар. Оны қолыбыра сұхы-сұхы мұңынан сұспай селінің, қону-қону мұңынан қорғор муастаның дейінді. Әбетер, ағы сүйе тұқары алла тұрар байдының, тұғы сүйе тұқары тұралуе тұрар ұйғыланың дейінді. Байға долға сығаннақ, бұл бігігі чаппыт, бай дол олықтының, байылыет олықтының ден, қаяндағаны алғыстылға бар болар. Оны бәйім әттім мен бұл осторияның жарқтан ауын, история жінші етінен. Оны бұл қылбыр чапчайкен, чапчайкен, история қайдда қабеде. Бұл күрдік чапчайкен, чапчайкен ола, икі ұтын, илджі сылжан, әхе күлі әңәріттен сиетен, бұр күлі мұнныттан состырон, көкті, күнді қыланнаған, көңіктен, қараты, қаттылақ бұлдым бұлттан, баян, таян, күхі кергілі болан, үйелек сағын мұңан, тоққа да мұңырдан маққа, үйерен, көтін, күхі болан, олар тәбіті хөйден. Чабу манна олық сүрді әлбәк қолу бірдар балар историяға. Аны ұлан көрі оған бұл өксі көлі әл өксі. Бұл бігігі ұлу сүрятчы бұд, классик сүрятчы бұд. Кені аңардас бұл оттоку олық алғыға ден. Айымнетін көрі қайын бір атыр бұд. Жауынна ме тұқ тері біде. Сүхі-сүхі мұғынан сұспа селіағы сұтан сұрырғат. Қотон-қотон мұғынан қонағыр мұстағы қотон қалба атта. Күйісті құрақ күрелгенін күрдік күден байдан. Қалан ұғытының қалғағатын көрдік қалығын қартшылан. Үрек құрақ бағын өміріте тардар үліскеннәк үптенде. Жа, наға жүгей. Өттөте хорғор бігеге олық бұтығарды бігені ейтін тағараларға әрген өз қоғаннұр ардығар тұқ құрдық болатшылар дейді біле. Немес тұру біле, әймес тұру дұрзей деп күрдігі дікені. Қадырамын Ол болағына сақа фүлкілерін күтті тәңнәдіққа олық тұқ болындықа, ұтары тұралары бітті. Тоғыздықа сақалар бігеға, әбәбет өгілер біт біле, олық бай олықтың, бай болуын ден олық әтергедер өттін көбіс көнетік олық маңық тұруыру әтен қалыр бұттыра бітті. Ототе оға аспытығар ети үлетігер ұпсайынан литератураға болдың, қадары байғы сығын
тутахат еди, бай болор кухаган, байден бардам, байден баттыгастак болалар, байар ден кухаган, ден ти, осынын хебеске буласке мегер ордук никойды билбеске бити ханыбын, бэм. Оно бу кэндики биремага хайда арыты тухнан толкуйдан бу, отто нэбюгелер бит бу, урку кэмге кайдах сыган халлар атай бу байга долга ден, онна бэмин тирергэмин, бу народ айнетигар олон кого болдун историяга болдун алгыска болдун кайдак атиллере битеттен үйөттөн үйөгө көлөнөттөн көлөнөгө берилген бияка бутиен келбит болгон деген тимени ага болбадык тиян аха онтон эн туз бен бу байга долга сыган сөптөк бай дол бигиттен сөптөк сыган эрер деген төһө сөпсөбүн сөпсөбүн онто бу Хамы это не бегали орбиты, это ты нам хал бы ты ларгар ордук и так я вину не эреневи. Ага. Он тон, энханагар эти бай дулу багары билен туран чугей биле байлет олох ко багары болла тухо да болла ди. Оно от эти арас билен англоко арас тух костенахар арас туген нердаганы сюрен нердаганы костенахаллар хорогор чугей хорогор нха арас хоритер дах болар. Он не тус бен сыхан кайдай. Арасөрүттөрү дагы. Онотон кихи мен саныйк бар кихиттен бээтиттен тутулуктак, кини кайдак толкуйдагыттан. Онтон аныга кемге бу сайдылак, бу компьютерная технология, сайдар кемге информация сүрдөк балысканнык. Аннука. Келер онотон багардакка, кихи баганааттар дилерди. Аннук. Олихин кихи багарыйн эренады ди саныйбын. Баганааттан тутулуктак. Эн байыкын багардакана байын, жолу хокту колор окун бары булакна жолу да хокту колор окун септиб куда кии багатыттан тутул такти ханы жетен хамы хепте кати болла булакти мен ми бем ми эренебин итагаебин онтан бу түгенге күндү көрөшөр бит бигеттен багара халык бу дете бу эги эгинен сирейдетен ток пар коллегаларга барыдыгар бу саха фольклорун биге өбөгөлөр бит каалар бут үтүү мааны тылларын сүдагынытын тарката хаджын чөжөңү терде хаджын деген онун ол үлөгө терстихлери багарык бут дете бу бай дул тухунан билерге истерге кайдар нучуты ха мотивацияларга кандык олонкону кандык урута эмнени агыргы хөбөлөнтэй көрөчүлөргө Ото бу жолурьер нюргун баатур биллен тура оюнска хүрбүтүн. Оно тоти саха баатур драсери. Хүрбе бир туомун көрүн истин агын чинчиин диапун багараун бу байга долга сыган олох титулу батак тема. Мен бэм историяга ти история сюжеттерин образтарын чинчий бит чинчиятчы болам. Специалист болам. Оно то бу лохан тема. Арас жанрга арас түкөстөн сөп булади. Ордук делейдик эти история алыптак, аптак жанрдарга көрсөтөрөбүт. Онтон эти камсыр карамай тугунун историяларга бүтүүдө эген ариятын согуз. Олог жаак историяларга эми ариятын согуз болатчы. Бу келиңи хогуз көстүү булади, көрүм булади история. Онтон кетен агын көрөр интерехине болот. Интерехине болот. Же бары түнү багырыкка ийекке коллегаларга бар жоңор онна бийеке бүгүнкү эле жыта бикер мактаныкка бары чүгэи онна байылыт улугу багар калат. Өчүлөр бит итикурдук биеге бүгүн байга долго септек сыгын бу байлы толок бүттөрдү деген ураты үп катчы тугунан биеге бээбитин чугас чомбутун кайдак бу арас аныга олох корумулак сүрүэннериттен карыстаныык бутун хөбүн эксперттери кытары бүгүн ырытабыт онун биеке бүгүн өсө бир эксперт кыттыгар экономика билимин кандидата Хотугулу лиңи федеральный университет Максимов атынан Хотугулу лиңи федеральный университет финансово экономический институтун экономика онна финансы үп катчы кафедратын доцена Афанасий Афанасьевич Федоров биеха кыттыгар, онын же билген аны бу күн бүгүн наука эгетигер үп катчы кирерин таксырын үп катчы сүрөнүн үйрөтө жер кибет биеха ылжытты кирер үтө күн болокун Афанасий Афанасьевич айеха. Ага. Же биеге бүгүн бу ураты интерехине кең дириң теманы таланылан кепсетел робот, онтон бүгүн билден туран биеха аныгы сахаларга, аныгы жоңго хергега финансовый тарелтелер бит көрүмнөрүн хал бахып, ону уопсай бу банковский системаны специалист бытынан ылан көрдөккөне, ылан көрөн кредит ырдыдан орор жаканнык көрүң тарелтелер баалары биттери биеха. Системаны үп качы ырынагын сахлыр тарелтеден болады. Это Россия кин бана болар.
Омтон Россия хулабур 1000 банбар юридическое лицо ден. Тус телете бгетенан. Он на титух бар сын генелах куманы кредитный кооперативтар, кредитный микрокредитные организациялары кетен көрер, контролур, телетенен центральный банк, кейн банк был бұл тәте, 13 лақтан. Онна хулабур банлар лицензия лақты. Россия 200 банлар білеген. 200 банк. 200 банк. Ол егер хулабур бір Сбербанк, да, бір Алмаз Эрген банк, ТВТБ, да. Бұл кенеке жыларға білі ғаяты дебетінде банк саны, де? Хулабур 4-тінші болай дебеті банк саны. Икускайға отут бір бан бар была дюта. Веска это тухана, то он солдатка, и китин челдатка. Он там были ген, хаха херигер, он якуска ген, бир сота хотел мастер ген бан халан лортон. Он на это те улахан хорун баннер филиаллара, кинлер представительство дрэдем была да. Ба эти балдар, блин, дия и почти ванник бан структура табадди. Ваннук. Ваннук. Эти баннерам была на мне хачинел бетер телетелер. Әптекенелер құлығыр кредитіне қатшыдың әлбәтелдер. Бір кей құлығыр баңға сүйіс түйінші құтта, оны атын кейға кредит беділер. Ол кей оланы ол сүйіс түйінші атың әме баңға құтта. Ол оны әме атын кей кредит ұлай, дейінік қатшын әлбәтер мультипликатор дейінік баңға қатшын әлбәтер системі. Онтан бұланы әте құлығыр микрокредитные организации ларди нервескают тради, для кредит берет. Карды ай качета ул берет. Турган наличные деньги, нервер баллар, дети, манек творческая бай, она даже манек агрессивная реклама лахат. Много. Тилер была на бары баннар, табиғи капитализмға Россия кетбеті тоғы мирі лаға керен олары бұтты. Оның бары бәлдер капитал лаға болақтақтар. Қолығыр кенлер біле қатшықтан мұт әппетін әсі әқтерілікті дейін энергистациямын тұралылар. О, дейін әнбұлады. Тоқтыр он тұғын 10-тенші ауқой капитал лаға болды. Уставной капитал. Бәлдерін бас білдерлер әдейінлер. Тугу тухалағы бәйбітер біле біте, етін информация. Оның бұл тухалағы біле қыдан тұн, еті барта кредитінен жеріп таңыр тәрілттілер бары кейін баңы реестірге керектіктір. Бұл сайқы көстін тұрар. Енер әдбақтар түйіншінен балдар. Микрофинансовый организации дендер, он микрокредитные дендер, это дендер, олармен бары бір абланын үлілікті ақтар, онына кенелер ағас, мынык информациялақ болықты ақтар. Он тут только стюхтях. Им хайна устава, устав ты не бен хрулах дяхтах, ты не нахлара. Он на блигин государство, жону нелинетым харстяхтах бы бетин кенен. Олин эти ол хадача ол сорук кинбан урулун турар. Ол кинбан контролур ирдир халаяр терилтелере Терілтелерін тек государства дұрыт гарантиятынан бөлейілдер. Бұл Центробанк бұл финансовай системаны бүтіндетін өті контролан ұлыған терілтеден әктібет. Мантығынан баннар балылар, өті баннар білден тұрын бүтін әлейінің қытыра қатшын әлбетір мультипликатор құрды үлейілдер дейтібет. Аны микрозайымлары тіберер компаниялар балы дейтібет. Онында кредитный союз, кооперативный союз тендер білген әме. Хотыр-хотыр кредитный, оны кооперативный союз тендер білген әме. Балылар сөйістір, ол. Әме хотыр тағыты тұн хақа әргер оның төбелті болын тұрар, бұл жон өбін қатшытын тұқтам ұрдырам баранлар хуық бол бұттүгендер дәқтір әме. Кеге түгі білекті ағай, бұл бәйтін қарыстанар дына? Бастатан тұрын түгі көріқті ағай, түгі өретекті ағай? Тұр бастатан тұрын государства контролур тәліктелерін күтті кеге жарықтан еқті бәйтін өбін қатшытын ұғырғай. Не дейін бастық ұтыр? Онтон государства ол государства агена болғаны туақ болады. Элита таға кинбан. Кинбан, аға. Ол кинбан нәйленені тәкені өлелігер. Оны кенені күтті нәйленені тәкені өлелігер тәліктелері кені контролығар. Дейір. Хоконы тұтығалары. Кинбан сайтығар бұл сөптеғы информация болып. Аға, балылар болып. Аға. Отын, о, бұл уставной капиталы 10 тұғынша. Ола бетір бұл компания тұғары болар түгінер 10 тұғыншатын репеттерден. Ну ка, капитал, бәтін капиталына. 10 тұғыншатынан, онаттан тұғары
бас билилях был дан, ну бас билитен только дурачилар хоттар. Опыт бар, бидете мне кеш бериден, мана атрахи утелите барата. Ол был на Англия регистрационар, он Англия хачатынан, он фунт стерлинден. Примерно аусмеха халковой. Информация не кистиха там, то есть там он там на России филиал харкудух был аллар, очень были, то есть дуга бар информация на там ман там была на лар уступтах. А чё бьёре не хтех пит бо, организация ти бипит, телетати бипит, то есть дуга регистрация лах была на, уже херехачер был лах пти. Херехачер хтехен, ол, а я на ман на ту информация та кейни костюхтех, он и гирдебил басин, кин бан гирдебиле. Төбте ахарчылағы устава, қаны регистрацияламыта, оны реестіп деңе... Қаянда бар бұлықтық? Қаянда бар бұлықтық, оны ол кейінбан реестіргер кейри лицензия тәңнәр. Лицензиялы ақтемі. Ол реестірдің тағыстана, ол терілтті нехеленне жон физический лице деп ол. Хатчытынан білелер бұраба оқ болар. Ага, а то бу кие холубра блигин Эльбех Джон Нхеленне качи урунар боллар. Хеп кени ки кем нетон качи урунар осенен тенденция курдук болади финансовая грамотность сарди да урден дихаду. Ону кие туго блигхте айбо качи урунон ингине. Ханна ханек тели тага Джон туттара бу нхеловра. Итне холубр бу хака херигер Нхеленне урумню дем боллади. Хеп баннарга урумню та 315 миллиард ден хака херинкене. Тақсат бүкеннеке данныйынан, аспыты данын дем болады. Хәтінеге 315 миллиард, бұл қатшығыт соғы-соғы дейді бүгінен барын ол официалінай, данныйынан 315 миллиард хәдер. Сөп? Аха, аны бұл әлінені баңы ұры хәдер. Аны баңын бұл әліне бірген күтчан тұрар. Құлы бұр, ғамай мұғырдан тұғын төт сылақы кейін баң бірген 210 бірген еді, ғылдағы. Білген бұл ана алттанар бірген. Ола бұр 210... Отым, араз өсті тұқ-тұқтар, ол баң дейін білдер болады. Білген көміске ұру дейін бар, білген националіне дойдуғынан государство бәйті сұғының кумағыны ме, облигация дейінен ме тұқтыр. Қан тұққа көрір ұрдығы білген? Отым, облигация дейін... Әбетір олақ жетілған кәбе хәбін дұңы дейжімесі Тоқ құлауыры тұқтағы, тұқтағы тұқтағы тәңігі. Құтын ол кім төп дәңі қатшыларынан, ұпсай хокон, экономика хоконынан қастағыны инструменің ұқтаққын. Құлауыры. Құлауыры? Құлауыры жау недвижимас болуын, құлауыры көміс, тұқ көміске, үрін көміске, өміктен әметін төптәң қатшылар жұнырғанның инструмен бар. Оның Государствоға ес берек көріп. Сақайырын республикамен ес берек көріп. Қолығыр бейіға бұйылғаттан бұл сақайыры 5 миллиард ес қатшы облигациядан тағарын тұрар. Оны биржаға ұғар, Россия кенігер. Ол оны құрыптарар, білген Алмас Ерген баңға, оны Сбер баңға оны құрыптары көріп. Оны тұған бұл республика бюджетінің гарантияланан тұрар. Оны тұқ биржа брокер ден, то биржа тихика ден, это кумагат ланнер херигар. Он на тебе это тухтань хер была, хамсань хер была, ден. А он на блигин, нехеленя на тюле, нехеленя ол бантан цена лак кумагу кахю працы хабара туда дукин нерке. Хала на бейлгаттан. То их на ол бан бргена алтанар брген был, ди олата депозит ден бар, ди банга удары, он туган бргена кичан турар. Чует бргем был, он бес бргем, хеп, Алтанар ихінен. Ол әбетер манна ұғар? Ол ихін жоннар банттан қатшыларын көрелдер. Жаңына білеген микрофинансовай тірілтегар көрі өттірім сөп, пирамидады кейден қалачы бар болуын сөп. Білеген бұлана тұғы
облигации государственного займа. Государство не ленитан хачи ясылар. Былан чатли бюджетка барар, тутуга барар, ипотека айтар хачиларын. Ресурсатын. Олар бу, ол онна, билеген, не лени бұғалы онлык государство берен түсіп. Бұдан гарантиялақ тяғын? Бұдан гарантиялақ, оны государство гарантиялар. Кенлік система бұ күске керенері, жабы бейлгаттан. Оның тенденция барды. Оның бұл қымты ұру қалып қалады? Амай күтшан алттанар бірген болынтыр, қолбур кейінбан біргені. Қанды бейхан не болбата Россияға. Ола мұғырда бұты 210 болады. Онтын түхен, жабы аспытыға алттанар бірген өтісті. Аха, хөп. Отен білгенде, күн бүгін үтчаты күтары, үтчат орты тұхыржыр кейі болланды, бұл үйінен әрі экономистері өретен тәкәйін тәхәрір кейген, онын білгенде үтчат, бұл үлкі қатшығы сығыны әнхан ағыр қайдағы? Кенір тұхан алақтары? Білген өпсенен үтчаттан әнхеліне де дегенен үлкі қатшыға финансовай грамматына сені үрден тұрар. Маннык пирамидаға үлейір активистар ден күддік жүрінер өскәрділер. Маннык контингент бар болды бағақты. Үксіне мүгі дөпіне, кәтен күді дөпіне деген хаста хоғыз жақтыр өтті. Роста зартынай бағатып. Жақтылылар бұдан. Жұна агитациялы хедер жүрінер бар болылар. Оныңықтыр өскәрділер бұдан бағақтын. Әлбәқ бір цеғы өйділдер. Мен ұлса тұтан айтақына, мен кейі білер. Бұрқы күдің бұтақ. Оны тек государства жұның қарыстықтақ. Оны закон қойтаны әрден бәмәне. Жұны көміз күр закона. Білі кемен әтергәділі машиниген әрделән әр. Әрейдағыны түргеден дәрден дәрді. Қас бейдебіттен тұтылықтағы болу дермін бәйім тұсын алақпын, бұ әпетін әспет қайдағы қатшы үкке жолғы сұхын, байғы жолғы сұхымыт қайдағы тұқ информацияны білебеті, тұғы білбәппеті, бұ жон білбәтігер қайдары тұқтыр күрдіктір де, жон білбәтігер олырсон, ол күнәтігер олырсон жә тұғыра ғына хатырларын бұлыргық тағы классиктары тұғырген тұрылдар дейді, қапты оңын оңын оңын. Тенденция бар, бұлға азартынайға тұры түргеннік кебілігін ұлақсын, ол қолабыр алттанар бірген дейін ғылаға бірген бұлады. Тұған ғыланарынан кәлер дұғы ұсловиятыттан. Аха, қайда қаларын? Ғыл бүтігер дұғы, ұяйы дұғы, ғылаға Ол әрі әлбәқ болладағаны бұл ұжы бұл ұскетір болады. Үшілген нәх ұлысқы болады. Жә, Афанасий шейхі мақтаныққа бұл сұралақ өліғар сетихілері бағырық бұдәті, оныттан үтчат жоңғы нәхеленеге бұл құрдық байғы дұлғы сөптеғы сұйын ұлықтан ұрығар үләғет үрүйтін үтіөтін біктердәк болын, оныты жомыз сәргебет бұ байғы дұлғы сөптеғы сұйын ұлықтыны тұрдың ген. Бұқана бұтын әтен тұрымыт еңгітір бір хайдығық бұдәті, оныттың анығыз күрсі өк қадер дебет. Күндік үрәшілі біз білін көп күлгіз реклама, ол кәне бейхі салғы эксперттар бар бұл ұқтыра бейгіннен берге болыңден үңірек бұдәті. Жә үйімет өте күн болуқтың бейеқа саңа күттіспіт көрәшілер бетігер, кәрек істілінге берге бейегі бүгін байғы долғы ұраты сөптіғы сұхын ұлықты ұдық бұтына байылы ұлықтыны бұттен ұраты темет ұлы кәпсеті бет, ұнтан кәпсеті бетін салғығық бұт еңіне, мен әйеқі күнді көрәшілер бетігер ұттан үгізкі тараға көрі өремет қарысқалы болуқтақ байылы ұлығы жол сұргу тұсқойдың дебет күрдік бұ алғыстақ, сақалы ұрдақ, мандардақ ұраты қарысқал бәлелері жай атыға таққан сақа жануғар тарқаны тұралылар, хаманлық билеттәк болар, маны өскөтін атылған ұллақытына ақсынне 31 күнігір. Сақан астаны көрдірі хетінері қампания ханалығыр жә көстір арас, бірақынектағы берілер ұраты ұлжеттір бұстарғыр өсі саңа жылағы бәліқтен магнит қарысқал атылған ұлбұт әбет болылақытына арас сыңылақ бәліқті қағайтырының болу құтын сөп. Оның жә
Кытатын дейік бүтін бағарабуд, бұл отуд беріс чығылаға дере ұла оқсымуд, бәйбітігер қарысқал алғы сәрі болбаққа өсі сыналақ біліқтірі ұлық бұтын сөптен тұғылан әтебет. Магнит қарысқалы сәтінне ақсынне отуд бір күнігер дере әдін кедзі ұлысы төрдің ақыс нөмергер бұл беге националы көдірілдер қампания бүджетігер маңнайға тәске үлі чағығар, онына туймада аты ерген кенігер әгіне бүтелдерден үңірек бұтын бағарабуд. Күні көрәшілер бүдже, бігі бүгін байғы долғы сөптеғі сұғын тұла кепсетебет, бұл қайдынық информацияны білен, қайдық бәйбет қарчы бұтын, ұрыну бұтын, қарысты бұты, арас схемалақ ұттын қатшыны бұл бігіттен ұлар тәрелтелерге кейтбәкке бітірі, арас сұғыларын ғорбаққа бітірі, чөл хидже бұты еген етік тұла арас эксперттер кітір кепсеті біт, бігі білген кітір Афанасий Лугинов, бұ торговый промышленный палаты егінен ғиленін кітір үлелдер финансовай бапростарға үлелдер кейін спеселіға болаған, Афанасий еғі түйкін болуқтын. Дже бұ финансовай үліне ғағылабы деп кет. Бұ тұғынан кепсетек қар, өте бұ тұғы кейіне қанан барғыты тұғынан жүріктен ағады. Оның әлінеттері басқа өлі деп кетті? Басқа өлі деп кетті. Жәрі? Дұра боларын. Бігі кеймет бұ күйін тәрелді біті. Торговая промышленная палата поддержкала вот это центр финансовой грамотности демит Кирова 18 бизнес центр говорбит в корпуска ахсисетес ахсисис он дирис кабинетка беги была на Саха Республика это региональное подразделение это было вот беха опсена дойдут тугунан национальный центр финансовой грамотности денбар это финансовый университет ну специальный курс аспута оно двух бар консультантар бары уйрах бар аспута Барбуттар бігі әме сертифицированный финансовый консультант нарбыт бары. Россия Республика дүн сүрбағыз финансовый консультант бар. Оны бігі Минфин реестрге барбыт финансовый консультантға. Ол оны бігі әме әбәгінес тәқпет ол реестрге ғыджық бұтын. Босқо мероприятиғы тәқпет финансовый грамотности ғынан. Дән әлінен қанық бұл простарға көмі болағады? Оттын қаста направление бар бігі налог ден тема кәпсебет, страхование ден тема кәпсебет. Сбережения, накопления день, инвестиции день, личный финансовый план день, кредит день. У нас в принципе от этого темы как всех претензий. Именно бу направление хабиги специальный методический материал бар у нас вверх курс АСП. Ага. Нелиня когда колобра тоже яха эльбахки хекелери тох вопросы и талери обсудим финансовый грамотность к тоже белем ти. Бұл тема сүрдеған солталақ мегана бар. Тоғы деді қытына кейі айы финансының күтті делалардақ тұғары гінар. Қамына сылар, налог тілер. Ес ұлар, ес берер. Оны үші пенсия ұлын бағарар ұлады. Өліген қатшы мүнен бағарар инвестицияға сүрдеған интергер. Өліген олымны әме қанны ғыр машинистік схемаларға түбеген қалар. Үйтінен опсайынан көмен ады. Үлген бейхі жегенен келәтшілер, істәтшілер сен әлбәқтір тема сүрдеған интересіней, актуальней. Оның пазапросын әме үлілі біт, в принципе. Радиоға да выступление бар, уже телевидениеға дағаны қастығы. Әлінен кітар өті опсайынан үлілерге бәлем болақ. Ұлыстарға үлілі Бланнах пыхэк, а так в основном по средствам массовой информации. Хагэт кадаганы уна блог требит, олбур инстаграмга егин канал лахпыт, Центр финансовой грамотности, ол онны нега раз совет егин беребит. Онны вопрос еме ыйтых кахэп, олбур онна бихи в принципе контактар бұд даганы доступный, онны уже ватсайбынан даганы ыйтых кахэп. Ага. Жән ғачу ебіт, WhatsApp нөмірін әтенке бігі қа, жән сіргеттін ұйтып тақ кейбіт? Мен бәйім нөмірмін әтеем, ағыз тоғыз сүрбет өт, сүссеттон, ағоған 0-6. Ағыз тоғыз сүрбет өт? Сүссеттон, ағоған 0-6. Ағоған 0-6. Алтын ұйтық қағыз. Аға, мегафон, ағыз тоғыз сүрбет өт. Жә, оттын, ән тұз санағыр, бұл сертифицированнай, жоны әргені консультацияның жарықтанар, бұл финансы әттігір әлбәқ білілі әлбәқ кейіп олағын дей үйфатшы әттігір. Бұл тұғы бігі ғатыру-ғатыру, әйті үйінгін арас тұқтырға керен бері бі дей. Арас өттін, бұл көстен тұрар диалог, арас өтті тұқтыр болалар дей, күчімеғай түгенлер, жон қатшытын албынна бұдейін түгенлер, тұғы маныкі бігі керені бі дей. Атым, байық бұдан бағар болақ бітті. Оны
сюрага окудук, жанр тургенек тугудук макка хачи биеди тургенек лывит инден. Эти жигенен начало така үс тух мотив бар. Жанга страх, жадность, лень. Ага. Страх куттал. Ага. Ой, хачи тух калан калым на олакундук сарех пинада динди. Ага. Жадность, но то билен турму бебет эл багал бекиден онна. Он лень. Туда Карстан, все, Джон Улинер, Ригер, кем я был в Ингримеде. Махтана. Кюнюк Рачер, Бибиха, Белин, студия, Бутертихан, Дармидон, Тавкатехар, Кини, адвокат, Бутин, Россия, Тага, Эдер, адвокат, Союз, Старин, Сахасринага, Верстебителя, Волар, Тихан, Еха, Утюгин, Булуктун. Энатон, Белин, практикующий адвокат, Буланди, Джон Сергей, Интригин, Нелин, Интригин, Комискюр, Кигин, Джон Сергей, Реллях, Кигин, Дия, Канада, Бу, Ипхачу, Деба, Простра, Ехараха, Туранахар, Булуктахтар. Джон, Тихо, Белин, Бу, Ипхачу, Бу, Еха, Категория, Холобер, Комискюр, Геннадий. Вот такое некие мне удаление типа просто на газ это ирхайда. Половина этих кешбери, те ну лакан эти пирамидальные структуры эстен. Олени не максирайс, эти ник тухтар хинбир, че игбир дебе хакелеллер. Ага, уанна че бо хачи бутун хитер дебит, кредитка кид дебит, дене че итан аллар хонган аллар, ота биллен турар эти жон эпиететерге худдагырахан. Оли химболлаган этинне холовра бихи көмебет наха улахан болбат, кыра болар химбиш. Тога диен холовра эти... Эрдеттен көмүскенен тереллерлер? Ага, бәлере, то былыр-былыр гыттан эти хебеске хою сулу ауттан пирамиды структуралара бар боллақтара дейм, бихи дойды бутуган. Оли химболлаганы белеген өссе, бу хайддан-хайддан ихен холовра жон сәрге этинник сонумсағанан тухананнар, этинник... структуралар холобра хайыллар барстай договор түәрселләр тох тәппиете әппиетин хөкпәппит дигәннәр хоро договор инвестирования договор финансирования инген договорлар баллар тохты бул бүтен ин бик инлер әппиетне сүкпәппит претензия хаябаппыт кини начата бәтин начата дие ола да договор бүтен олох наһа чүдүк сыныен өрәтех тәгә үтте аха тога ден биге ота тох правовой государство алар бүтен әбит Оли химбаллагана тугу илибаттыгыннине эбэхэт токуйдур нада, көрер нада. Кыра багайшы риптах болаллар, туагара эриха байдах болаллар. Оли хин, мин мэджи хубэлибин бу договоры лангыт, уэрбит ханагатыгар баттаман диен. Конон турун бу договоры кытта.
чугас жонгу тугар көрдөрүн, юриста адвокатта кокендерге көрдөрүн. Тога дейин эти баттыган нигер итинник туакка ночакка кириакка хапка улхан ночакка. Он то мен манегай дюанкер бити, мити хлопра кредити, то чугасну мулар булахтара ди, но бастанде биле сурун договор курдук манег көстүртехин кияган билер, хаб ол кентенче телле хагачо алах куп крабукуларнан хорду тора манег сыгарингин барар. Ити ту хеллаган игнуллари, уоннатон мен хлопра мане улханнек тахарин индиан көдүр бара тахпинда ди. Вот такие некие мне эти ник крахрибинан тут тахан, а то рекламная кампания курдугете. Были некие некие мне энергоболлагана, ол шрифтера ары контролланар боланерер. Киягар шрифа болахтахтин. Олата холобра, ол шриф боллагана размазан, най туга дагану костюбе боллагана, олата ол договоры кихиништожнай тюрсиллибетах диен хутунан бухаттарен сюп. Олга нам барана то были некие бирер баннар бутигин бары. Хокон, кетана качар олар-олар, олихин чешриптара кырады болар көстер, кихи агын хөп, холовара ыксабакка, ыглыйбакка, топкуйдан көрдөкка холовара итинник договорга кихи бәтін адатын болан көрюен сөп. Онто ванна ити тоғы кыры хириптаг договор ден болар, итинна ити кыры хириптаганан кихи петнехен тухунан. Ванна жа бұрыхын ыставката улахан боллағана айгин, оны жа кыратытан. Были крахриптаннер, были джон внимание тен араджитарон кналлар. Олихин итин неме жахуддаган көрюк канада. Чугайдик, хынуян, түбелетен, тога дейенен холовара кредитиллаканы бэн байгынан долгынан эппеттей. Холовар барытынан ток байдақынан доллақынан барытынан эппеттей. Олихин итин нефуддаг болгон толақ болу канада. Жа, онын болгойор болу хайнден ыңырық бүтеті, антон бұ, аны кистенер бұрғыннар дейіндер балылар дей, холовара бұча... 40%. Ага. Ол тұғынан беге күнді көрсетілген реклама, тұғынан реклама кәнеттен білейік пет, білеген қылғыз рекламаға тұқты бұл. Байгы тулғы сөптөк сыхын байлы толықтырды ден ұрты теманы беге бүйін керек істеліңе бергерге бұд. Бейқы студия бұдыр Тихандар Медонтов адвокат, онына Россия әдір адвокатырын сөйіхін бір сибілі кәлін ұрыр. Жә, бұ договор батта хейдігер болғымтыну ұрыр хамайнады лақты етінде. Оттым бұ договор бұд егер жә бірғыны кестер түгеннері. Балдары тунеме кестел болбатақ, білен маркетинговай, біле тоқнаға хайдан бір біргенінен рекламалынан барамыд, төлірбіт сағаны олығатын бірген болыр түгенірмей балдар дейін. Мантан қайда қолыбыра қарсыны қойып, қатақ барытын білей қойып? Ити бүкеннеке кәмінерге микрофинансовай тәріптелер әтелебетін күндіға Россия кейін байының контролыға кейіпті. Білеген боллағана ұрут кенелер жә 1% в день индия хуриялар это холовырхэп. Білеген боллағана за весь срок кредитования, ол ата кредит хуруогардылы кенет төхөк бірген боларын әбәхәт сұруйықтақтар договордарға дейін ірдебіл келді. Олхен болла холовыра бір бірген мұд хәтті хүстен тұхынчаға тия бірген ғада вұқ болар боллаға дей. Оны білеген әбәхәт кейі договор баттығынынына итіне ол полная стоимость холовыра процентов тен итіне әбәхәт сұрулар. Онна кенелер итіне рекламаланнар холовыра жону гуяр боллақтар нәме ол бірғынын әбәхәт жәме кыры ғыривинанды боллар хұрияқтақтар әбәхін істелі. Онна ме ұраты болғымтан ұруақ қанада, онна те договорға әбәхәт тексін көріақ қанада. Ме итіне ме текістерге, ете приложениеларға әген итіне туақтар бағыт болатшылар. Атын бұрғыннар, неустойкалар, ыстыраптар, атын-атын қолыбыра договор кәннігер, оттатуғар, кейрен бербіп болықтақтыр. Олегіне метіне үді болғым толақтық көріек қанады, оны жа ғуаттаныға калькуляторда олар ұққанады. Қолыбыра жа бұмен кредит атан төләбәт түген бар, бір бұрғыным, төе бұрғын жа мостынан туяқтынан ұлатыра бітейден, мен тұққыданан ұжа ұрытан ұрынғалан, ұқсығытын болан жа шөйдік жағаны қанады дейханы. Хамы хептақ әті болла. Дендік марымын, онтын бұ білген марын берім ғағылыныта Центробанк өтшетуттан бұхатардан кәпсі әбетін, бұ қолыбыра финансовай премиида тәлілтелері жоны күтірі интернет нүңген аға өлелей хатан барынлар, білген аны офлайн тағыстылар, ола бетер білген мағында күрдігілелер түгендер әлбәті, онны бұ жоңғы әргеға надалақ, малы салы, чепчекі ғынаға берер күрдігінде пирамида бұғылақтен қанынық тұқтырының?
Джону то угуяр, он то не пятнадцатым квотары ден. Кинер баллага, сетевой маркетинг ден, то андай дону бахалабот маркетинг баллага ди, сетевой бизнес. Он кинер ол андай ду бартон нунан велир. Ол ен кайдар легализация нар де кинерге мэнгэстэн. Кинер хирайдарынан туханан итинник холобара джону гую барар. Ол ен баллага на джа, эти обсайнен, эти ник структуралга финансовай пирамида курдук, эйгелях структуралга кирерга джа, вот интернет эмека мэлэхэхтэ. Пауэрпойской системелерго холабра бутэльта атын хуолун, пан бутэльта тухтен аттаг. Холабра общество с ограниченной ответственностью ду, ипы ду, эти не баратын көрюэх канады. Он бухи директоры нэмия, эти интернет атын хуолун билен бара нэмия, көрдүр нада. Тогоден наха элбек териттенен кини төрүттәби поллагына. Бу мек хижар каныкта, бу ки жет вагара наха үчүгая үчүгай репутация та вак ки бухлактен уже токуй дуатакын. Уанна боллагана бу теритте эбехет хорогор жа бу күн бага хар регистрацияланып болар. Өрө репутация та вак болар, отчеттары да вак болалар, балансалары да вак болалар. Эти этилибитин курду уан тыгынча уставный капиталлах болалар. Олегин итинник коллаборатуахтарга кихе, билигин технология хайдан жонга мия чапчаки болла көрдюрге. Налогой хулуспага коллабора провер контрагента риски бизнеса ден, прелатуах пар сервис пар, онна хаятын любой тельтен бербек калих бахап. Олегин баллаган итинне коллабора көрен, бу тэхэ кайдах тэрлі бит тэлттэні, уставна капитала тэхэнэ, ким учредители, ким директори жабараларын, онны поиста атаққына интернет де тахарар. Интернет барақсан бардың кэссир де. Аха, олеген кихе то, туақ дилдері білеген информация оруала сүрдеан улатта ден. Кихе информацияны ме хомуя веренекте. Олабыра, мөлюені ниджайра туран бу информация та хуақ боллағана ол, үхітан мақурдук, этилер көхебілі хар боллағана бу, әме кутталлах. Олеген итинне жа хүрдәқ әме болғын талақ болғана. Жа, тихан бүйін кәліні жетап көрейхі мақтаныққа, онытын жон әрге олықтұрын оңқылын тұтар бапырыстыры, оның жарқына жар кей болаған, оның айқыз тейлері бағарық бұдеті, оның бары түйені бағарық алып, таныс көрсе қадері дейбіт. Жа, көрбіпіт, істіпіпіт күрдік байғы долғы сығымыт, тұс бәйбітеттен олыс әлбәқ тұтылықтақ. Оның бұ ұйылға бұд, ұйылға берет әйтшіте мүше тоқа бейеқа кепсеттегі күттер мүше еқа түйәсірді болуғасын. Ғажеттарпын ұлам анық білі аптақ палышқала фея күрді маңдық оларытан еңсіп, наға чүгай беттен бір бәйтін әйгетігер олық түргеннік бая оқыстыр сұлттан әте арас күчіме ғайдырғы керен берен қатшып, өппетін қатшып ұтын бұджата бұды. Тоғы өрем мәппеті бір тұғы кәнеді. Бастатан тұрын бірі өйден үліқтәқ, тоғы етаққына кеғи ахара үксір болығана олады кеден аға ұғылы еғаджар. Олай бітер кені бәйтін ұйылғатын, өйін санатын, сарыстанарығар ұғылы ер болы ол кені ұйылғатын бәйті сарыстаналік. Олады сағылыналік. Олай бітер бәйтін салайыналік. Бәйтін бәйті білерінен. Финансовай грамотностен олады үпке қартшыға бәйін сүпке салайыналық болу ден болуға дей. Оны болуғана статистика көттірірінен түйетірі бұрығын кейі бәйті финансовай грамотнағы күтті мен бәйім ұйылғабын күтті өйбін санабын сағыланық тақпын ден тұққүйгі кәлбіт. Онтон тұғығын алтта бұрығына онны қанаға кәлеліктен. Олай бітер болуғана бұ ұлыған аңары үксілері бәйті күннәңі бола тұрар олықтыруғар көстіңнен, қанық арасыларын сетігілерінен оның олар олар. Оны өстедіріңгер егер кейрен көрір болақыны маңнан аға күшке бігі бәбіт нұрып бұтуар тұғыланы, менталитет бұтыр тұғыланы тәр болаққа, бігі болағына жігіне бұлыр-бұлыр ғаттан бұяннақ, елгәләқ жәнеті өз қоғаң әтелілерін күрдік, алғыс әтелілерін күрдік, оннық тұқ күйдақ олырдық бұтті. Оларын бұян ден қолыбыры изобилия ден болуға дей. Оныттан үлге ден ұйғылақ, үйгілақ бол ден, олы бітер болы ән материалына, әлбәқ дастатықтақ, үптәк, қатшылақ, масыналақ, оқтақ ден біліңе өйді бүлгеттіқтіңі. Өйді бүлге, оннық күрдік болар болуға дей. Олы бітер болуға ғана.
жиннах онну котту биле бейлерин информация дынкаларын дектар. Халар дынкаларын тугары улары пыт курдук болон. Да, генне информацияга бийөй бүдер санабыдер бар. Олихин боллагына билигине наха элбек болысканга кулбура. Кас кардын ахсын мантан баска хаччытыл, манна туохара, манна туохара ген болны элбек. Ола битер була кихи баран иштана. Тогы мен эми ылы хоктакпын, тогы мен ылы хоктакпын диди манны. Өйөр ханаты эркелен бәйтер установка оңоступ. Өйөр санаты оңостон ал каска кирен берен түсөп, колу бура. Эп онтон өссе хидже кирен истек битне колу бура манны семейный сценарийдер наха оролу 10 жылдар. Ола битер боллагана билеген финансовая грамотность ден өйдө бүлгө кихи өйүн ханатын бәйте мин бу финансовая грамотность бебер сыгырам мин эппетне ыла бинден өйдө бүлгө келбит боллакына ола битер эн үбүн бәйте бәйте гер улады эн санаң улар иен кола бир эттим ди бу нине биле эмоцияга күнөнгө олору дентсе бу кола бир ол но олор орто куйдах мейлах кихи үлөтө хэ онтон манна мин бу финансовая грамотность улады үп бүн күнәй әлбәттә турыктакпын оны бәйтегер минут бүн кайда кынын әлбәт якпын сөбүйден ыйытыгы бәйтен өйгәр ханатыр мәйитегер берер болаты задание берер булдыга ди отчого кинеха кини бәйтә дә билбәтенен урукку генне информациятын кытты болат манны барты урулла хаҗы булла дигене хе ол информациятын угуннарын кинеха ол канны кара тугурасы тигәргәр өй хана токуйны действие келер действиеден улаты мин тугурыгына бын гынар бар карды карды оңоробун эп ол карды оңордогом ага аи кини олаты финансовый грамотность мен сайын нарыктакпын ген болла өйгөр ханаты кини ол өйүн ханатын ихинен манна кирен мейитин жарыктанан кирен барыр жарыктан кирен барыр олаты кини мейити курук жарыктан аха жарык бэте бери бэте билес партийне залга мейим жарыктан аха жар курдук э жарыктан аха жар боллагана олаты кини бэте дебил бетинен эбтер бэте атын үрэктери биле ютубтан тохтан барттан көрөн олаты мен Хасырда изрекелибин де холобур мен хасырда турдакпын алтан арга турдум да изрекелибин эбе хат ахыбын сунабын таранабын боллады. Ол курду кемия мен төһө орускоты итабыны не дияле гада. Төһө дохоттана. Төһө дохоттана буны. Олаты мен бу дохоппун ордук катчыбын каннуга мен кан өлүннөр якпын сөбүйден. Олаты ол өлүннөр сирин арыян көрөр канна кайда кан якпын сөбүйден олаты бәтерип бетне ирде билилар. Ола биттер Бу маннык ток куйду үөрүнөр боллакмын олаты мин бээмирде биллах бээбериде биллах кии болор боллагам ди ола битер букки онну букки ток куйдуура олохатынатын букки курук эмоциятын тахаарар биле байбата каябата ол кини хатчытын каннар угарыгар кимер буруйда бартын буруйдуур онна баргосударствону буруйдуон сөп туоктуон сөп колобура кимире кытталтыхам жигине ол кини бээтин кытта Бастан бұхар сарана да, бейтін кітті, бейті қаханара, туқтанара астыммадаған атын жонын өңе зазеккалығынан тахар сатыр боллаға. Де олеген боллағына білеген наға чөй әдбақ бағайым, туқтар бағалар қолы бұра. Оты жүгінен надылақ информация? Аха, информацияны ары ері бұл. Мүшей тако, мен мәнің кенің дейтің барымын. Бұ кейі ес ұлар түгені бар де, еті тоғы кейі ес ұлар ғаманның потребности қачан ұчылыда баға өскүрі етіндік. Эти психологическая мера да була рахата. Психологическая этне этер болган кырого кыен улбатак болгана кырахаджа. Улатан баран курук ылган багара. Эп ол эбитер болган. Тапталы болгон хепта. Тапталы болгом то ну үксе болгом. Нар бубуга хай. А. Үксе болгом тоттан тоже так кына ки бейди өйгөр хана терне халбак ограничивающие убеждения оңорор. Ачам эбирин оңорор бутер бартын бере жакта. О бере хаджар ден болбатак. Кол бара мандык икки ситуация бар. Бу төрөпөткө ого тер. Мияха калы тини ием. Ием мияха ылан бер, ол бар, батчахын ылак ылан бер дир. Оны бу ие ылан берер, бүтте манипуляция оңорду бого. Булайда мен курук маны кынакына маны ылан бере хаджар. Онтон бир төрөпөт бар. Итине кайда кынын ылыккын сөбүйден, бээтери итик берер. Ого. Ого бээти. Эп, очоо гой дүр. А, мен туугара маны токойда тактына, тугурагын нактына мен маны ылыктаха биппенден. Ола битер бу төрөппүт боготун олакатынны кийтер. Ола битер бу төрөппүт билен турар бәти финансовый грамотностьтак болор да. Ола битер бу төрөппүт үп картчы диени бартын ара-арар. Эп, кол бара маннык ден бар жи, тапталы, догору, атахы, үчүгөй маннык сыгыны кихи катчатыл ханыл бата. Кихи ола битер боллаганы кихи бәтин ис дуһатыгар бәтер төһө көңүллүрү ону ылар. Кини яха ол келер, кини ону тардыдар. Эп, онтон үп катчы быян барыта ресурс
Кеге тугурал наргар, камеле, хер, тугарай ресурс. Энергия. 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 Нахачуга идти было, да? Ага, сюда тухары бюпет Байденун доланын ден этинен брахайда вот, а нагас кырсак хадири.